ფაცხა ართ-ართ უჯვეშაშ ოხორუ რდუ სამარგალოს. თინაშ სხვადასხვა ფორმათ ქორდ მაიჩა უკუნიშ 40-ჩამ წანაშახ. ფაცხა ჯოხოდ გვიმარათ, თიფით, ჭავარა ისირეთ რთვილ, ჭინუთ, შილ ჸუდეს. სამარგალოს რდუ ჟირნერ ფაცხა. ართის რგვალ ორთვალი უღუდ დო გვიმარათ რთუნდეს. მაჟირა უმოს დაბალ ორთვალამ რდუ დო ისირეთ რდუ რთვილი. ჩხუროქ ვენთორდგონ, თიშენ ფაცხას ლეტას გუსვანდეს. თეჯგუა ოხორუს ოსინთე ვაუღუდ. ფაცხას შქა დაჩხირ ქორდუ. მინჩა ფაცხას კოჩიწკუმა ართო ორენჯ ხოლო ჸუნდეს. ამდღას სამარგალოს ფაცხა ექი-ექ ქორე, მარა ორენჯო ვახვარენა. ფაცხა ართ მჯვეშიშენ მჯვე ოხორი რდუ მერგელონას. ია ჩქვადოჩქვა ფორმითენ ქორდუ მაეჩანი ოშწანურაში 40-ჩონი წანაფეშაქის. ფაცხა ლიმხანათენ, თიფითენ, ჩალა ვანა ლისირითენ მოთვერი, ჭეფხეთენ შვერი ოხორის ჯოხოდუ. მერგელონას ჟურკარელი ფაცხა რდუ. არის მორგვალი ოთვა უღუდუ დო ლიმხანათენ მოთუმერდეს. მაჟურანი ჩქვა დიდო თაფალა ოთვონი რდუ დო ლისირითენ მოთუმერდეს. ყინი მოამახთასია დო ფაცხას ლეტა გუსუმერდეს. ჰასთერი ოხორის ოთოლე, ფენჯერე ვაუღუდუ. ფაცხას ოდაჩხირე ქორდუ. ბაზი-ბაზი ფაცხას კოჩიკალა ართოთ ოხინეს ქინდინაფეთი უყონუდეს. ანდღა მერგელონას ფაცხა ჰექო-ჰაქო ქორენ, მარა ოსქედინუშენი ვაიხმარნან.